Sige po, sige po. Gawa na po kayo. Asin. Oh. Tapos, water and cheese. Sige Yan po. po. Tapos, water. Sige po. Yan. Yan po, Sige po. Halo po atin ng busi. Haluin niyo po. Apo. Halo niyo po. Na. Halo niyo po. Yan. Tapos, bacon mo na. Bacon mo na. Ano po ang gagawin niyo? Tapos, hindi mo po to. Tapos, lagay mo po yung cheese. Lagay mo po yung cheese na. Tapos, ano po. Ganito po. Yan po. Haluin dyan. Lagay mo dyan. Dito sa lutuan. Tapos, ketchup. Yan po. Ibigyan mo pong ketchup. Tapos, water na naman. Na. Sige po. Water po, Okay po. Bigyan na pong water po. Ikaw po tayo, Sige. Sige po. Halo po atin. Yan po. Bigyan po atin ng ganito. Yan po, Yan po. Sige. Yan po, Yan na pong sa pang-asin. Sa pang-asin po. Yan po. Yan po, Yan po. Tapos, ayun na po. Sige po. Sige. Tapos, halo-halo po. Tapos, magsasabay na po sa kulay nyo. Magsasabay na po sa kulay po to. Yan po. Tapos na po magluto to. Yan po. Yan, Tapos, putol na po to. Tapos, putol na po. O, yan po. Tapos, hiwa natin yung kamatis. Yan. Hiwa mo magulog sa padaw. Tapos ito, sa pa. Tapos sa pa. Sa pa, ha? Sa padaw. Yan po. Okay na po ta. Lagay mo sa bowl. Lagay mo po sa bowl. Yan po. Tapos tapa. Ito po. Tapos hiwa po atin. Yan po. Hiwa po atin. Sapa po. Sapa po. Hello po guys. Let's go together. Isa pa. Tapos mushroom. Mushroom naman po. Tapos hiwa po atin. Hiwa na naman po atin. Yan po. Yan po, Tapos sa pang-iwa po. Hiwa na po to. Yan po. Tapos sagal na po sa bowl. Yan po. Yan po, Yan po. Pesto mo na. Tapos bake mo na. Yan po. Ito po, nandiyan po atin. Naman po. Check mo yun. Check po. Po. Check po atin. Ayan, sangkap mo na ang pizza mo. Muna. Lalagyan mong sauce. Sauce. Yan po. Nandiyan mo ito. Sauce. Ikot-ikot mo. Yan po. Ikot-ikot mo po. Ikot-ikot mo po, Ganun po. Ikot-ikot mo po. Ikot-ikot mo gano'n. Oh, yung cheese mo. Lagay mo dun, oh. Cheese. Tapos, gaganon mo po. Ganyan mo pa yung cheese. Yan po. Yan po, Naluto po ako ng pizza. Yan po. Tapos, ganito po. Yan po, ilagay po atin. Ganyan.
yung kamatis. Yung maanatin. Yung may nahiwaatin. Yan po. Yan po, lalagay po ate dito. Tapos dito pa din. Tapos mushroom. Po. Tapos to. Yan po. Yan po daya. Sabihin mo, salita ka. Yan na po. Yung parang black po. Yan po. Yan po. Check mo na, wala na. Check mo na. Check mo na po. Yan po. Yan. Ah? Yan. Oh, that po. Niluto mo na yan. Luto na po. Papa na po ito. Tapos sabihin na po yung pizza. Lagay na pong ganyan. Tapos sarado na po ito. Tapos ganyan na po. Hmm. Luto na po. Ah. Hmm. Luto na po. Luto na po. Ito ah. Iwan to na. Sa. Dapat nagpapisa dito. Sa to po. Isa po to. Na. Nakaan na po. Tayo. Thank Ayaw you po. Thank you guys. po. Bye-bye. Wow. Bye-bye.